Hola amigos de YouTube, bienvenidos a nuestro canal, espero se encuentren de maravilla. Hoy les enseñaremos cómo hacer paso a paso este delicioso pan francés, o como es conocido en Venezuela, pan de alocha. Les recordamos que es importante saber la función de cada ingrediente y asegurarse de que sean de calidad, ya que el producto final dependerá de estos factores. Para elaborar esta receta necesitaremos 710 gramos de harina panadera, 000 o en su defecto todo uso, 415 gramos de agua fresca, 12 gramos de levadura instantánea, en caso de ser fresca, 20 gramos, 35 gramos de margarina o mantequilla, en su defecto también pueden usar manteca vegetal, 20 gramos de azúcar y 12 gramos de sal. Es importante que tengamos todos los ingredientes a usar a la mano, así no se nos olvidará alguno y ahorramos tiempo. Comenzamos agregando el azúcar al agua y revolvemos un poco para diluirla. Agregamos la levadura a la harina, revolvemos un poco. Luego agregamos la mantequilla que integraremos con la ayuda de nuestros dedos. Proseguimos agregando el agua a la harina y con la ayuda de una paleta o nuestras manos integramos todo, hasta que no quede nada pegado a las paredes del bowl. Luego pasamos nuestra masa a un mesón limpio y amasamos enérgicamente, de esta forma que les muestro, por aproximadamente 10 minutos, hasta que la masa adquiera una textura lisa o hasta que se desarrolle el gluten de la harina. El método más fiable para determinar si el gluten se ha desarrollado lo suficiente es la prueba de la membrana, también conocida como prueba de la malla glutínica. Se realiza cortando un trozo pequeño de masa y estirándola con cuidado, hasta conseguir que quede como una membrana transparente y fina como el papel. Si la masa se abre antes de crear la membrana, hay que seguir amasándola un par de minutos y volver a hacer la prueba. En este punto, rompemos un poco la masa y agregamos la sal. A la hora de dividir, hay que intentar cortar la masa limpiamente. Cortarla, no romperla y con los mínimos cortes posibles. En esta oportunidad la dividí en 12 porciones de 100 gramos cada una. Luego vamos a bolear. La clave radica en apretar fuerte por la hendidura de abajo para tensar la superficie. Es como para eliminar las arrugas de una sábana. En esta oportunidad solo dejaremos reposar la masa por 10 minutos. El único objetivo de esta fase es relajar el gluten tras el boleado para que sea más fácil de manipular durante el moldeado final. Ahora vamos con el proceso de formado. La bola la volteamos de manera que quede la parte lisa hacia el mesón. La aplastamos con la palma de la mano y luego con la ayuda de un rodillo extendemos un poco, haciendo presión desde el centro hacia adelante y desde el centro hacia atrás. Después la ponemos horizontalmente y la emparejamos de manera de que nos quede un rectángulo. Teniendo esta forma procedemos a romper la parte inferior con los dedos de la mano. Luego, con nuestras dos manos, enrollamos la masa desde arriba hacia abajo, sin hacer presión. La parte que rompimos la pellizcamos con la masa. Luego, con nuestros dedos índice y medio, contornearemos las puntas del pan, haciéndole un poco de presión y girándolo. Llevamos el pan a una bandeja para hornear previamente engrasada con manteca y lo ponemos con el cierre hacia abajo. Una vez formados todos los panes los tapamos con una bolsa, con un papel film o con un trapo por 30 minutos. Al pasar este tiempo pasaremos a realizar los cortes decorativos. Espolvoreamos un poco de harina con la ayuda de un colador. Luego de esto, con una hojilla realizamos un corte superficial, aplicando poca fuerza, rápido y sin miedo. Volvemos a tapar nuestros panes y estos van a reposar por 30 minutos más. Pasado el tiempo se tendrán que ver así. Han triplicado su tamaño, ya es hora de hornearlos. Yo los horneé a 180 grados centígrados por 15 minutos aproximadamente. Hay que tener en cuenta que todos los hornos son diferentes, quizás te tomen más tiempo o menos tiempo. Sabrás que están listos cuando estén dorados por arriba y abajo. También les puedes dar unos golpecitos y si el pan suena hueco significa que está listo. Por último, transportamos los panes a una rejilla hasta que se enfríen. Durante este tiempo siguen evaporando humedad, secándose y por lo tanto intensificando su sabor. Ese es el motivo por el que si cortamos una barra de pan recién sacada del horno, aunque por dentro esté caliente, va a parecer cruda y pegajosa. La paciencia es una virtud del panadero.
Esto fue todo. Si te gustó el video, dale me gusta, compártelo y suscríbete. Recuerda seguirnos por nuestras redes sociales en @delhornopzao. También puedes activar la campanita de notificaciones para que estés pendiente de nuestras recetas que estaremos subiendo semanalmente.